kerja. Ganteng lagi kayak pemain drakor. Lo lagi diam-diam lo ah. Lo lagi datang-datang ke rumah orang kagak ada sopan-sopannya, beri salam kagak apa kagak lo. Ah, diam-diam. Pat, ayo, katanya ke sono. Darling, udah sampai aja nih. Ih, Iya dong, kan kita mau jalan ke mall, mau nonton. Kita kan ada rencana buat ngumpulin dana buat Palestina. Iya tuh, kita bisa ngebantu doa sama materi tanpa harus ke Palestina ya. Tapi yang ada perang kan bukan cuma di sana doang. Manggarai, Mataram juga banyak perang loh di sana. Nasib, nasib. Punya anak dua. Yang satu kerjaannya tidur mulu kayak orang belajar mati. Yang satu alasannya sekolah mulu. Emang sih gua nggak pernah makan bangku sekolahan. Gua mah iya aja begitu. Kudunya kan gua udah enak tinggal lencang-lencang kaki di rumah ya. Apa aja gue yang kerjain, segala beberes rumah gue juga. Tapi nggak apa-apa ya. Kan kalau dia pada sukses lah gue juga yang enak. Kan begitu, gue rame. Lu mau orang ajak ngomong diem aja lu. Woi, Pleh. Kenapa? Gini, Pleh. Gua mau cerita. Cerita apaan? Gua sedih banget kalau ngeliat orang-orang Palestina dijajah tuh. Kenapa lu sedih? Ya gimana ya, apalagi yang jadi korbannya tuh anak-anak kecil. Kasihan dia kagak bisa nikmatin kayak gitu dulu. Oh iya. Mana dia kagak bisa main layangan, kagak bisa main gundu, nggak bisa main sekung, segala macem. Aduh, kasihan. Mana sekarang Israel nyerang ini juga lagi Masjidil Aqsa. Astagfirullah, gue sedih banget. Lihatnya nggak tega gue. Kacau juga emang lu. Iya, sampai jalan deh ceritanya. Oke sip, yuk. Yuk. Lanjut. Mat, itu Palestina di mana sih? Kok pakai diserang-serang begitu? Israel tuh siapa? Ya Allah, Pleh. Jadi dari tadi gue ngomong panjang lebar, lu kagak ngerti. Kagak. Lu di rumah nonton apaan sih? Banyak kan nonton Lambe Turah lu sama mukbangnya KKI. Tapi KKI itu trending nomor 1 di YouTube. Bagus. Ah, bodo amat. Ah, gila. Ya nggak mungkin lah gue nolak dia. Udah kayak anaknya mandor Kopaja. Ganteng lagi kayak pemain drakor. Halo? Ya Allah, Pel, lo kerjaan lo dari tadi lo nelpon nggak ada jentrungannya gue dengerin. Lo beli pulsa kan pakai duit. Kerjaan lo minta duit sama baba lo aja. Mana rumah berantakan lo? Udah kayak kapal pecah. Apaan sih, Be? Ngomel-ngomel aja. Main nyomot aja lo, babe lo belum makan. Ih, lapar. Ipe, Ipe. Babe jangan panggil nama ayah Ipe lagi apa, Be? Itu kan nama kampung. Nama asli kan Zahra, Be. Zahra. Oh no. Pe, emang lu nggak ingat lu dulu dibrojolin di mana? No, di dukun beranak samping Pondok Karya. Ya, lagu-laguan lu pakai bahasa aku segala. Ah, Babe nggak gaul nih. Sekarang tuh udah gaul, Be. Nggak kayak dulu. Nama-nama sekarang tuh bagus. Ada Isyana, Raisa, Liodra, Zahra. Apa lu kata? Gua kagak peduli mau ada Isana kek, mau ada subuhna kek, mau maghribna, bodo amat. Udah, lu jangan ngelawan aja kalau orang tua lagi ngomong, mendingan lu ke warung sono, lu beli beras, lu beli makanan dah. Segala ikan teri pada lu beli. Gua udah lama banget kagak makan ikan teri. Deh, jangan makan ikan teri mulu, ampe sekali-kali makan steak kayak gitu. Maksud emang lu kata bapak lu Terminator, lu kasih stick golok. Ih, babe ngomong banget nih. Udah ah, lu jangan banyak ngomong. Sono kita ke warung. Buruan, ntar tuh warungnya keburu tutup. Udah deh, ya deh. Nah, ibu. Tapi jalan ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Babe, ayo bawa ikan terinya nih. Be, Babe. Babe. Oh no! Han! Han! Be, bentar ya, Be. Kayaknya suaranya ayah kenal nih manggil nama ayah. Mau kemana lu? Lu mau kemana? Who are you? Darling, udah sampai aja nih. Ih, Iya dong, kan kita mau jalan ke mall, mau nonton. Oh no! Yaudah kita cus. Yuk. Ayo. Aku ambil tas dulu ya. Ayo dah, ambil dah. Bentar ya, Bang. Oke. Lu mau kemana? Jalan. Oh, jalan. Mendingan lu masak nasi noh. Lu goreng ikan teri, kagak pakai begitu-begian. Walah, Be, mau jalan. Ya elah. Kagak ada. Udah lu masuk sono. Lu lagi diam-diam lu ah. Lu lagi datang-datang ke rumah orang kagak ada sopan-sopannya, beri salam kagak, pe kagak lu. Ah, diam-diam. Pulang sono lu. Oh no. Gak ada buat adabnya. Lu juga? Nggak ada, udah masuk. A few moments later. Ini bang, kita kan ada rencana buat ngumpulin dana buat Palestina. Nah, bagus tuh. Terus Nih, kita kan kemarin udah rapetin juga sama jamaah. Rata-rata jamaah masjid sih pada setuju buat kebantuin. Kira-kira menurut abang gimana? Gimana kalau kita keliling kampung aja ke rumah orang tua tuh, rumah jamaah tuh, pasti lebih gampang itu dapetnya. Bagus juga tuh bang, idenya bang. Nah, makanya ketimbang keliling di pinggir jalan belum tentu dapet. Iya kayaknya sih emang enakan gitu dah. Jadi kapan ya kira kita mulai nih bang? Nah iya pasti orang-orang ada di rumah nih hari Minggu. Iya mudah-mudahan aja ngasih pada gede-gede, kan lumayan. Ya udah yuk, kita mulai sekarang aja dah. Yang deket-deket aja dulu. Besok baru yang lebih jauhan dikit. Nah ayo berangkat. Ayo dah. Udah rada sore nih. Dari tadi ngobrol sama lu kagak jelas, kagak cintrungannya. Air dah mau habis sebotol. Ya Allah. Panen Palestina lo kata namanya sekolahan lagi. Palestina tuh namanya negara, bro. Coba sekali-kali lo lihat tuh berita. Lo lihat tuh nasib saudara-saudara kita di Palestina. Ngenes, bro. Asli dah, kagak bohong gue. Nah, gue jadi paham nih. Palestina berarti nama STM kan? Maksud lu? Lah apa dah ah. Capek gue ngomong sama lu, sampai mulut gue bubusan nih. Kagak bakal mati juga ngomong sama lu. Ah, ini ngomong-ngomong jadi kagak lo mau ke rumah gue? Jadi dong. Rumah lu kosong kan? Gue mau bawa cewek gue. Oh no. Kan? Astagfirullahaladzim. Gas. Dasar otak mesum. Ayo cepetan ah. Elah. Tapi gue nebeng lu ya. Soalnya gue bawa motor, gue naik angkot tadi. Perasaan tidur entaran banget ya. Foto udah sore aja. Aduh, kopi enak banget kita seruput ya. Ada. Anak gua pada kemana ya? Pada belum balik. Lah, pada di kagak ada yang balik dua-duanya, enak gua berasa di rumah sendiri jadi bujangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu udah pulang? Udah dong, Be. Ah. Capek. Be. Hai. Abang lu mana, Mamat? Lah kan lu tadi kuliah bareng sama dia. Kok lu pulang diri-dirian? Tahu, paling dia juga lagi main sama teman-teman yang kamu seupai. Oh, begitu. Ah, dia tuh punya kampungan aja dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh dia abang lu panjang umurnya. Ya pakai balik lagi dah ah. Mat. Woi, Lu kemana aja baru pulang? biasa kuliah lah. Kuliah, bener deh kuliah, Be. Bohong banget lo. Kuliah, Be, beneran nih. Ayo ajak temen Aye nih. Lah itu siapa temen lo? Aye, Gaple, Be, cucunya Bang Ulo, Kang Urut. Oh, Bang Ulo yang rumahnya di ini aneh, belakang masjid. Iya, Be. RT situ kan? Iya, bener. Lah gua tahu banget itu masih misanan gua kan. Ya, mau tahu aja. Lah iya, udah Mat tuh. Temen lu suruh masuk dah tuh. Lu masuk. Gue pengen kamar mandi dulu. Ya udah Gida, nggak ada orang di dalam. Ya sana lu masuk aja. Sorry, Wan. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begini Bang, ayah nih berdua temen ayah nih mau mencari sumbangan dana. Rencananya kan kita mau adain buat saudara-saudara kita dari Palestina, kan? Nah mungkin Babe, Empo, Abang ada rezeki mau ikut nyumbang, ya silakan gitu Bang. Be, Nah, boleh tuh. Ayo juga mau Bang ikutan donasi buat ke Palestina sono. Jadi kan kita bisa ngeringanin saudara-saudara kita yang di sono. Nah, bener banget tuh Bang. Kapan lagi kita bantuin ke sono saudara-saudara kita? Ya kan? Iya tuh, kita bisa ngebantu doa sama materi tanpa harus ke Palestina ya. Tapi yang ada perang kan bukan cuma di sana doang. Di Manggarai, Mataram juga banyak perang kan di sana. Lah, bener juga kata IP kalau gitu. Tahu kan kenapa kita harus ngebantu sama ngebela Palestina? Kita sebagai umat Islam tahu kan Isra Mi'raj. Nah, di Palestina terjadi peristiwa tuh. Nabi kan Isra Mi'raj dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nah, di Masjidil Aqsa adanya di Palestina. Di sono juga banyak makam Nabi dan Rasul. Bukan entu aja po, Be. Masjidil Aqsa juga merupakan salah satu masjid yang dimuliakan selain Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Di masjid itu tempat pertama kita juga melaksanakan sholat fardu dan merupakan kiblat pertama umat Islam. Nah, sebagai umat Islam, kita hendaknya membantu perjuangan rakyat Palestina buat memperoleh kebebasan dari tangan Yahudi. Kalau kita nggak bisa bantu dengan berperang di sono, seenggaknya kan kita bisa ngeringanin beban para korban di sono dengan ngasih makan ataupun obat-obatan. Baik dah kalau gitu ya, lu kita bantuin saudari-saudari kita. Iya gak? Biar kasih sarang sedikit. Iya, Ayo juga mau nyumbang, Be. Nah, begitu dong. Lu jangan gua kasih duit lu pakai buat poya-poya ya, Mat ya. Tuh. Nah, akhirnya keluar juga nih orang. Lu mau ikut gak, Pleh? Ikut apaan? Serius nih gue diajak. Iye. Oke, tungguin ya. Ye. Yuk. A few moments later. Pat, ayo. Katanya mau ke sono. Dah. Lu mau kemana, Pleh? Nah, gini nih kalau orang mandi nggak andukan. Orang ngomong belum putus. Jangan main lari-lari aja, apa? Maksud gue mau ikut, tuh ikut donasi ke Palestina. Bukan lo mau ikut malah ke Palestina. Ampun, ampun. Ya elah, ngomong kayak dari tadi kalau kayak gitu.